Dah. Tunggu terus lah sampai turun. Ini sampai dekat burungnya, sampai gini burungnya. Sampai kenang-kenang nanti kalau enggak dekat lagi ya. Ada yang cantiknya ini, yang cantiknya nih, bagus nih. Nih. Ini kebiri ninja nih. Pembunuhan massal. Bagus. Cantik burungnya. Ini kolibri ninja. Bagus nih. Kolibri ninja. Kantong. Mana? Bagus nih. Bagus ya. Bukan yang merah-merah di tempat awak itu bukan? Bukan ya. Ya, cantik. terus sini. Masuk sini. Enggak terbang enggak? Enggak. Ini apa namanya? Entah. Laku tuh kalau di Lampung pasti. Ayo matikan. Tekan nih.